telah menyiapkan surga ini untuk orang-orang yang saleh. Siapa orang-orang yang saleh itu? Kata beliau, itu orang-orang yang melakukan amalan di dunia ini ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala dan mencocoki sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kemudian juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna fil jannati syajarah." Sesungguhnya di dalam syurga itu ada sebuah pohon. Pohon ini ketika pengendara yang mengendarai kuda yang sangat cepat berkendara di bawahnya, maka dia berkendara di bawahnya selama 100 tahun, tetapi dia masih di bawah naungan pohon tersebut. Berkendara selama 100 tahun menggunakan kuda yang sangat cepat di bawah pohon tersebut, ternyata dia masih berada di bawah naungan pohon tersebut, menunjukkan besarnya itu pohon yang ada di surga Allah Subhanahu wa taala. Inilah surga Allah Subhanahu wa taala yang juga disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata beliau, "La mawdi'u sauti ahadikum fil jannah khairum minad dunya wa ma fiha." Tempat cambuk salah seorang di antara kalian di surga, tempat cambuk itu asah, ya cambuk yang sangat pendek. Tempatnya ini, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, itu jauh lebih baik daripada dunia dan segala isinya. Kalau tempat cambuknya saja jauh lebih baik daripada dunia dan segala isinya, bagaimana lagi dengan istananya di surga Allah Subhanahu wa taala. Kemudian juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan ya bahwa orang yang dimasukkan ke dalam surga sekedar dicelupkan saja dengan sekali celupan, dimasukkan saja di surga dengan sesaat saja, maka dia menjadi lupa sekian banyak penderitaannya di dunia. Dia menjadi lupa 1000 tahun dia menderita di dunia. Namun ketika dia dimasukkan ke dalam surga sesaat saja, dicelupkan saja, maka dia menjadi lupa segala penderitaannya di dunia. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Yu'ta," akan didatangkan di surga Allah Subhanahu wa taala orang yang paling menderita hidupnya di dunia. Kemudian ketika dia dicelupkan di surga gamsatan wahida, dengan sekali celupan saja, setelah itu dia ditanya, "Hal ra'aita bu'san qat? Hal marra bika bu'san qat?" Apakah engkau pernah melihat penderitaan wahai fulan? Apakah engkau pernah merasakan yang namanya penderitaan wahai fulan? Maka dia pun berkata, "La ya Rabbi, tidak. Saya tidak pernah merasakan yang namanya penderitaan. Saya juga tidak pernah melihat yang namanya penderitaan." Maka subhanallah, dia menjadi lupa segala penderitaannya di dunia, padahal dia hanya dimasukkan sesaat di dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Begitu pula neraka Allah Subhanahu wa taala. Ketika seseorang dimasukkan ke dalam neraka, adalah orang yang paling nikmat hidupnya di dunia. Tidak ada orang yang lebih nikmat hidupnya di dunia daripada dia. Namun ketika dia dimasukkan ke dalam neraka sesaat saja, maka dia menjadi lupa segala kenikmatan dunia yang pernah dia rasakan. Itulah surga Allah Subhanahu wa taala yang di dalamnya terdapat bidadari-bidadari yang menyanyi untukmu. Ya, maka wahai orang-orang yang suka dengan nyanyian, maka di sana ada yang akan menyanyi untukmu. Bidadari-bidadari itu akan mendendangkan nyanyian-nyanyian untukmu. Dia akan mengatakan, "Nahnu khairatul hisan." Kami ini adalah ya bidadari-bidadari yang bermata jeli. Kami ini adalah bidadari-bidadari yang kekal, yang Allah Subhanahu wa taala siapkan kami untuk kalian. Al-hurul ain, bidadari-bidadari yang disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis, "Innar rajula la yu'ta fil jannati quwwata mi'ah." Sesungguhnya laki-laki di dalam surga Allah Subhanahu wa taala itu akan diberikan kekuatan 100 kali lipat. Laki-laki dalam surga Allah Subhanahu wa taala nanti akan diberikan kekuatan oleh Allah 100 kali lipat. 100 kali lipat kekuatannya makan, 100 kali lipat kekuatannya minum, dan 100 kali lipat kekuatannya dalam berjima, berhubungan suami istri.
Namun jamaah sekalian, kata beliau, walaupun manusia diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala 100 kali lipat makan, 100 kali lipat minum, tetapi di surga tidak ada WC. Tidak ada WC. Ya, karena orang yang makan banyak itu butuh WC. Tapi di surga tidak ada toilet, tidak ada tempat pembuangan. Ya, kenapa jamaah sekalian? Sebab ya di surga kata beliau, la yabuluna, tidak ada orang yang kencing di surga. Wala yataghawwatun, tidak ada orang yang buang air besar di surga. Hajatu ahadihim, ya ketika mereka ingin buang hajat, hajatnya mereka menjadi sebuah keringat yang bercucuran di kulit-kulit mereka yang mengeluarkan bau yang sangat harum. Begitu pula di surga Allah Subhanahu wa taala tidak ada namanya tidur. Tidak ada tidur di surga Allah Subhanahu wa taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya, "Hal yanamu ahlul jannah?" Ya Rasulullah, apakah penduduk surga akan tidur? Maka apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Ya, maka Nabi menjawab, an-naum akhul maut. Tidur itu adalah saudaranya kematian. Maksudnya la yanamun. Mereka tidak akan tidur di dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam juga bersabda, yadkhulu ahlul jannatil jannata jurdan murdan mukahhalina abna'a 30. Penduduk surga akan masuk ke dalam surga dalam keadaan jurdan. Jurdan kata beliau biduni syu'ur. Ya, jurdan artinya tidak ada sedikit pun rambut, tidak ada sedikit pun bulu pada tubuhnya. Jadi tidak ada bulu pada tubuh manusia. Mulus kulitnya, tidak ada bulu sedikit pun. Itulah orang-orang yang akan masuk ke dalam surga. Mereka akan masuk ke dalam surga Jordan dalam keadaan tidak ada sedikit pun bulu pada tubuhnya. Kemudian murda biduni liha. Ya. Tidak ada jenggot. Jadi tidak berjenggot. Ya. Tetapi mereka tetap punya rambut di kepala. Jadi yang di kepala tetap ada rambut, tetapi bulu-bulu sedikit pun tidak ada, termasuk jenggot tidak ada. Dari mana kita memahami bahwa di rambut ada kepala, bahwa di kepala ada rambut? Dari hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika Nabi mengatakan amsyatuhum dahab. Sisir mereka itu terbuat dari emas. Sisir mereka terbuat dari emas. Maka kalau begitu mereka punya rambut, namun mereka tidak punya jenggot. Nah. والنبي صلى الله عليه وسلم قال في وصف الجنة لبنة من فضة، لبنة طوبة يعني لبنة من فضة، تعرف الطوبة فلك، لبنة من فضة ولبنة من ذهب ملاطها المسك الأذفر. الملاط هو مثل السمنت الذي يوضع على الجدار. ملاطها المسك الأذفر وحصباؤها اللؤلؤ والياقوت وترابها الزعفران. لا يبلى من يدخلها ينعم ولا يبأس، من يدخلها ينعم ولا يبأس ويخلد ولا يموت. لا تبلى ثيابهم ولا يفنى شبابهم. يبقى شاب 30 أو 33 شاب طول حياته. كم ستعيش في الجنة؟ 100 سنة، 1000 سنة، 10,000 سنة، 100,000 سنة، 1,000,000 سنة، أبد الآبدين، أبد الآبدين. نحن أصلنا كنا في الجنة، أبونا كان في الجنة، إنما خرجنا في الدنيا للاختبار ليميز الله الخبيث من الطيب وليملأ الجنة ويملأ النار. ولذلك لكل عبد مؤمن أو كافر
مقعد في الجنة ومقعد في النار. فإذا دخل أهل النار النار ورث أهل الجنة مقاعدهم، وهذا معنى قوله أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. يرثون من؟ آباءهم ولا أمهاتهم؟ يرثون الكفار اليهود والنصارى الذين دخلوا النار، وإلا كل واحد، كل عبد مؤمن أو كافر له مقعد في الجنة وله مقعد في النار. فإذا دخل أهل النار النار ورث أهل الجنة مقاعدهم. فيا عبد الله لا تضيع هذه الجنة التي عرضها السماوات والأرض. والأحاديث أيضا في وصف الجنة كثيرة، لكن ندخل لأن عنوان المحاضرة الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل. نذكر بعض الأعمال المقربة إلى الجنة. ينبغي أن تسأل الله كل يوم الجنة، فتقول اللهم إني أسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل. فإنك إن سألت الله الجنة في اليوم 3 مرات، وجاءت رواية فيها ضعف 7 مرات، قالت الجنة تشفع لك، قالت الجنة اللهم أدخله الجنة، اللهم أدخله الجنة. فأنت اسأل الله الجنة، هذا من أسباب دخولك الجنة. من أعظم سبب التوحيد. إذا أردت الجنة فاحرص على التوحيد، احذر أن تلقى الله على الشرك، احذر، إياك ثم إياك ثم إياك ثالثة أن تلقى الله وأنت تدعو غير الله، أن تلقى الله وأنت تذبح للجن والعفاريت، إياك أن تلقى الله وأنت تذهب إلى السحرة والمشعوذين. احذر، مت على التوحيد وأبشر. قال صلى الله عليه وسلم من لقي الله لا يشرك به شيئا دخل الجنة. والأدلة كثيرة في ذلك. السبب الثاني الإيمان، والإيمان من التوحيد أيضا. قال صلى الله عليه وسلم فيما رواه البخاري من حديث أبي هريرة من آمن بالله ورسوله وأقام الصلاة وصام رمضان كان حقا على الله أن يدخله الجنة، جاهد في سبيل الله أو قعد في بيته، سواء جاهد وقتل في سبيل الله أو مات في بيته، أهم شيء أنه آمن بالله ورسوله وأقام الصلاة وصام رمضان، أوجب الله على نفسه أن يدخل هذا الجنة، كان حقا على الله أن يدخله الجنة. من أسباب دخول الجنة أن تبني مسجدا يصلى فيه لله ومن أجل الله. لا تبني مسجد رياء ولا سمعة ولا متاجرة، لله. قال صلى الله عليه وسلم من بنى لله مسجدا لا يبتغي بذلك أو يبتغي بذلك وجه الله بنى الله له بيتا في الجنة. وفي رواية ولو كمفحص قطاه، ولو مسجد صغير مكان ما تبيض الطائرة، يعني هذا من باب يعني ما تقريب إلى الذهن أنه مهما صغر المسجد يبني الله عز وجل لك بيتا في الجنة. من أسباب دخول الجنة المحافظة على الصلوات فرضا ونفلا. قال صلى الله عليه وسلم في حديث أبي موسى المتفق عليه من صلى البردين دخل الجنة، الفجر
والعصر. وقال صلى الله عليه وسلم في حديث عبادة بن الصامت: 5 صلوات كتبهن الله من أداهن بخشوعها وركوعها في أوقاتها كان له عهد عند الله أن يدخله الجنة، ومن لم يؤدهن وضيعهن لم يكن له عهد عند الله، إن شاء غفر له إن شاء عذبه. النافلة قال صلى الله عليه وسلم في حديث أم حبيبة: ما من مسلم يصلي 12 ركعة تطوعا من غير الفريضة إلا بنى الله له بيتا في الجنة. 12 ركعة، 4 قبل الظهر، وركعتان بعدها، وركعتان بعد المغرب، وركعتان بعد العشاء، وركعتان قبل الفجر. 12 ركعة نافلة. هذه الرواتب من حافظ عليها ليس معناه أنه من حافظ عليه طول عمره يبني الله له بيتا في الجنة، لا، كل يوم بيت، كل يوم بيت. حافظ عليها اليوم، الجمعة بنى الله لك بيتا في الجنة، السبت بنى الله لك بيتا في الجنة ثاني، الأحد ثالث، الاثنين رابع، وهكذا هلم جرا. من أسباب دخول الجنة حفظ اللسان وحفظ الفرج. جاء من حديث ثوبان بن بجدد رضي الله عنه عند مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من يضمن لي ما بين لحييه وما بين فخذيه، في رواية رجليه، أضمن له الجنة. من يضمن لي ما بين لحييه يعني اللسان. احفظ لسانك أيها الإنسان لا يلدغنك إنه ثعبان. كم في المقابر من قتيل لسانه كانت تهاب لقاءه الشجعان. احفظ لسانك أيها الإنسان لا يلدغنك إنه ثعبان. كم في المقابر من قتيل لسانه كانت تهاب لقاءه الشجعان. وقال صلى الله عليه وسلم في حديث عبادة بن الصامت: اضمنوا لي 6 من أنفسكم أضمن لكم الجنة. هذه 6 الأمور من أسباب دخول الجنة. اصدقوا إذا حدثتم، الصدق. قال صلى الله عليه وسلم: عليكم بالصدق فإن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة، ولا يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا. اصدقوا إذا حدثتم، وأوفوا إذا وعدتم. تعد شخص توفي بوعدك إلا إذا حصل عذر. وأدوا إذا اؤتمنتم، أداء الأمانة وعدم الخيانة، سواء الأمانة الودائع أو الأمانة التي بينك وبين الله. وضوءك أمانة، غسلك للجنابة أمانة، صلاتك أمانة، صيامك أمانة، أركان الإسلام كلها أمانة عندك. أدوا إذا اؤتمنتم. قال: واحفظوا فروجكم. حفظ الفرج كما في الحديث السابق: من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة. واحفظوا فروجكم وغضوا أبصاركم وكفوا أيديكم عن الحرام. هذا من أسباب دخول الجنة. نعم. Kemudian kata beliau, di antara sifat-sifat surga Allah Subhanahu wa taala apa yang disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
Di dalam syurga kata beliau ada istana, ada rumah di syurga, ada istana di syurga. Yang mana kata Nabi SAW, labinatun min fiddah wa labinatun min dahab. Kubah-kubahnya itu terbuat dari emas, dan kubah-kubahnya juga ada yang terbuat dari perak. Milatuha miskul adfar, dan semennya, ya, campurannya, adonannya, semennya, itu bangunan, itu istana, itu dari miskul adfar. Kemudian hasba'uha, batu-batunya, kerikil-kerikilnya, itu dari al-lu'lu', dari permata-permata dan mutiara. Wa turbatuha az-za'faran, dan pasir-pasirnya itu dari az-za'faran. Kemudian kata Nabi SAW, maka siapa yang masuk ke dalamnya, siapa yang masuk ke dalam istana tersebut, yan'um wa la yab'as, dia akan merasakan nikmat selama-lamanya dan tidak akan pernah sengsara selama-lamanya. Wa yakhlud wa la yamut, siapa yang masuk ke dalam istana tersebut, dia akan kekal dan tidak akan pernah mati. La tabla thiyabuhum, pakaian-pakaiannya tidak akan pernah usang, dan masa mudanya tidak akan pernah berakhir. Artinya dia akan muda terus, tidak akan pernah tua. Usianya 30 atau 33 tahun. Kemudian jamaah sekalian rahimani wa rahimakumullah, ini banyak hadis-hadis, banyak sekali hadis-hadis yang menjelaskan tentang sifat-sifat surga Allah Subhanahu wa taala. Namun ya, kita akan pindah pada materi utama kita pada sore hari ini, yaitu al-jannah wa ma qarraba ilaiha minal aqwali wal amal. Syurga dan apa saja yang bisa mendekatkan kita kepada syurga berupa ucapan dan amalan. Kata beliau, sepantasnya bagi seseorang untuk selalu meminta kepada Allah Subhanahu wa taala syurga. Dalam setiap hari sepantasnya bagi seseorang untuk minta, berdoa kepada Allah, memohon syurga. Dia berdoa, Allahumma inni as'alukal jannah wa ma qarraba ilaiha minal aqwali wal amal. Ya Allah, ini doa beliau, kata beliau, ini doa yang bagus dibaca setiap hari. Ya Allah, aku meminta kepadamu syurga dan apa saja yang bisa mendekatkan aku kepada syurgamu, baik berupa amalan dan perbuatan, baik berupa ucapan dan perbuatan. Dan jamaah sekalian, kata beliau, hendaklah setiap hari seorang hamba meminta kepada Allah syurga. Ya, dia meminta tiga kali satu hari atau 7 kali satu hari, sebagaimana datang dalam beberapa riwayat, sebagiannya lemah. Baik, kemudian kata beliau, maka di antara sebab-sebab ya yang akan mendekatkan seorang hamba kepada syurga Allah Subhanahu wa taala, dan ini adalah sebab yang terbesar, adalah tauhid. Maka semangatlah engkau wahai hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala untuk senantiasa mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala, dan hati-hatilah, waspadalah, jangan sampai engkau bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan melakukan kesyirikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Iyaka, hati-hati. Hati-hati, kata beliau, hati-hati. Jangan sampai engkau bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan pernah berdoa pada selain Allah Subhanahu wa taala, pernah menyembelih untuk selain Allah Subhanahu wa taala. Hati-hati, jangan sampai engkau bertemu dengan Allah dalam keadaan pernah datang kepada tukang-tukang sihir. Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man laqiyallaha la yusyriku bihi syai'a dakhalal jannah." Barang siapa yang bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan tidak pernah melakukan kesyirikan kepada Allah sedikit pun, maka dia akan masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua di antara sebab-sebab yang mendekatkan kepada syurga Allah Subhanahu wa taala adalah beriman, dan iman ini juga termasuk tauhid. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man amana billahi wa rasulihi wa aqama as-salata
wa shama ramadhana kana haqqan 'ala Allah ay yudkhilahul jannah. Barang siapa yang beriman kepada Allah dan Rasulnya, menegakkan ibadah salat, berpuasa pada bulan Ramadan, maka Allah Subhanahu wa taala berhak untuk memasukkan dia ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Sama saja apakah dia berjihad di jalan Allah, meninggal dalam jihad atau meninggal di rumahnya. Yang penting dia telah melaksanakan apa yang disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam tadi. Dia beriman kepada Allah dan Rasulnya, menegakkan ibadah salat, berpuasa pada bulan Ramadan, maka disitulah Allah akan berjanji kepada dirinya, Allah akan memasukkan dia ke dalam syurganya. Kemudian yang ketiga, di antara sebab-sebab yang mendekatkan seorang hamba kepada syurga Allah Subhanahu wa taala adalah membangun rumah Allah Subhanahu wa taala, membangun masjid, tempat seorang hamba salat di dalamnya. Dia membangun masjid bukan karena riya, bukan pula karena sum'ah, tapi dia membangun masjid semata-mata karena Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man bana lillahi masjida." Siapa yang membangun sebuah masjid karena Allah Subhanahu wa taala, yabtagi bidzalika wajh Allah, dia membangunnya semata-mata mengharapkan wajah Allah, maka Allah akan membangunkan untuknya istana di dalam syurga. Dalam riwayat yang lain, walau kamafhasi qatatin, walaupun masjid yang dia bangun hanya sekecil sarang burung, ya masjid yang sangat kecil, maka bagaimanapun kecilnya masjid yang dia bangun, maka Allah akan membangunkan untuknya istana di dalam syurga. Kemudian berikutnya kata beliau, di antara sebab-sebab yang mendekatkan seorang hamba kepada syurga adalah menjaga solatnya. Apakah solat wajib atau solat sunnah? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man shallal bardaini." Barang siapa yang mengerjakan solat al-bardain, barang siapa yang mengerjakan solat al-bardain, al-bardain kata beliau adalah solat subuh dan solat asar, dakhalal jannah, maka dia akan masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Begitu pula hadis Ubadah ibn Samit, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Khamsu salawatin katabahunna Allah." Ada 5 salat yang Allah Subhanahu wa taala wajibkan kepada hamba-hambanya. Maka barang siapa yang mengerjakan 5 salat ini, ya, dia sempurnakan rukuknya, dia sempurnakan sujudnya, dan dia kerjakan pada waktunya, maka Allah Subhanahu wa taala berjanji untuk memasukkan dia ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Tapi siapa yang tidak memperhatikan ibadah salat 5 waktu ini, maka Allah Subhanahu wa taala tidak berjanji untuk memasukkan dia ke dalam syurga. Insya'a adzabahu wa insya'a ghafara lahu. Jika Allah ingin, Allah mengadabnya, dan jika Allah ingin, Allah akan mengampuninya. Ini terkait dengan salat yang wajib. Adapun salat sunnah, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa, ya, tidaklah seorang muslim mengerjakan salat sunnah 12 rakaat. Salat sunnah 12 rakaat, yaitu salat rawatib. Ya, maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Bunya lahunna baitun fil jannah." Maka Allah akan membangunkan untuknya istana di dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. 12 rakaat ini kata beliau adalah 4 rakaat sebelum duhur, 2 rakaat setelah duhur, 2 rakaat setelah maghrib, 2 rakaat setelah isya, dan 2 rakaat sebelum subuh. Kemudian beliau menyebutkan faedah. Nah, ini faedah yang sangat bagus. Ya, kita juga baru dengar ini faedah dari beliau. Beliau mengatakan tadi bahwa maknanya hadis ini, orang yang mengerjakan salat sunnah 12 rakaat, bukan maknanya ketika dia kerjakan 12 rakaat itu, dia jaga itu, maka dia mendapatkan satu istana. Bukan begitu maknanya. Tetapi setiap hari dia mendapatkan satu istana. Jadi kalau satu hari itu, hari Sabtu, hari Senin, dia kerjakan 12 rakaat, maka hari itu dia mendapatkan satu istana. Kalau hari berikutnya dia kerjakan lagi 12 rakaat, maka dia mendapatkan satu istana lagi. Jadi semakin banyak. Setiap hari
ketika dia rutin mengerjakan 12 rakaat, maka di hari itu juga Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kepadanya satu istana. Kemudian berikutnya di antara sebab-sebab yang mendekatkan seorang hamba kepada surga Allah Tabaraka wa taala adalah menjaga lisan dan menjaga kemaluan. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man yadman li ma baina lahyaihi wa ma baina rijlaihi adman lahul jannah." Barang siapa yang menjamin untukku, dia mampu menjamin untukku, dia bisa menjaga apa yang ada di antara dua lihyahnya, di antara kumis dan jenggotnya, maksudnya mulutnya. Dan siapa yang menjamin bisa menjaga untukku di antara dua pahanya, itu kemaluannya, maka aku akan menjamin untuknya surga Allah Subhanahu wa taala. Begitu pula hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi mengatakan, "Idman li sittan min anfusikum adman lakumul jannah." Ya, jaminlah untukku, untuk kamu bisa menjaga 6 perkara ini, maka aku akan menjamin untuk kalian surga Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, hendaklah kalian selalu jujur dalam berucap. Alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ilal birri wa innal birra yahdi ilal jannah. Hendaklah kalian selalu jujur, karena kejujuran itu akan mengantarkan kepada kebaikan, dan kebaikan akan mengantarkan kepada surga Allah Subhanahu wa taala. Ini yang pertama. Yang kedua, kata Nabi, aufu idza wa'adtum. Kalau kalian berjanji, penuhilah janji kalian. Ini yang kedua di antara sebab-sebab dijamin untuknya surga Allah Subhanahu wa taala. Aufu idza wa'adtum. Penuhilah janji kalian jika kalian berjanji. Yang ketiga, penuhilah atau tunaikanlah amanah yang diamanahkan kepada kalian. Tunaikanlah amanah yang diamanahkan kepada kalian. Dan amanah di sini mencakup amanah yang Allah amanahkan kepada kita, amanah kita kepada Allah yang terkait dengan Allah Subhanahu wa taala. Seperti di antaranya kata beliau, salat. Salat itu amanah. Allah Subhanahu wa taala memberikan amanah kepada kalian berupa ibadah salat, maka tunaikan itu amanah. Dan rukun-rukun Islam itu adalah amanah dari Allah Subhanahu wa taala, maka tunaikan itu rukun Islam sebab dia adalah amanah. Begitu pula amanah yang terkait dengan makhluk, hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala, tunaikanlah amanah kalau mereka memberikan amanah kepada kalian. Kemudian yang ketiga kata beliau, wahfadhu furujakum. Jagalah kemaluan-kemaluan kalian. Kemudian waghuddu absarakum. Kemudian yang kelima, yang kelima ya, waghuddu absarakum, dan tundukkanlah pandangan-pandangan kalian. Kemudian yang keenam, wakuffu aydiyakum, dan tahanlah tangan-tangan kalian dari menyakiti orang lain. ومن أسباب دخول الجنة وهي كثيرة جدا، ونختم بهذه الأسباب. منها الصيام. في الجنة باب خاص للصائمين، يقال له باب ماذا؟ من يعرف؟ الريان. باب الريان هذا خاص للصائمين، لا يدخله أحد غيرهم، فإذا دخلوا أغلق، فلا يدخل أحد غير الصائمين، فرضا ونفلا. ولو كان فرضا فقط يدخل أيضا، فكيف إذا كان أيضا فرضا ونفلا؟ هكذا أيضا موت الأولاد واحتسابهم. قال صلى الله عليه وسلم: ما لعبد المؤمن عندي جزاء إذا قبضت صفيه من أهل الدنيا ثم احتسبه إلا الجنة. ما لعبد المؤمن جزاء إذا قبضت صفيه أي ولده من أهل الدنيا ثم احتسبه إلا الجنة. وقال صلى الله عليه وسلم من حديث أبي موسى: إذا مات ولد العبد قال الله لملائكته أي ملائكة الموت: قبضتم ولد عبدي؟ فيقولون: نعم. قبضتم فلذة كبده؟
فيقولون نعم. فيقول ماذا قال عبدي؟ فيقولون حمدك واسترجع، يعني قال الحمد لله، إنا لله وإنا إليه راجعون. فيقول الله ابنوا لعبدي بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد. ابنوا لعبدي بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد. النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم يبين أيضا من أسباب دخول الجنة السلام والتحاب فيما بيننا. قال صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا، أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم أفشوا السلام بينكم. هذا سهل، سبب سهل. يا أيها الناس اتقوا ربكم وصلوا خمسكم وصوموا شهركم وأطيعوا ذا أمركم تدخلوا جنة ربكم. تدخلوا جنة التقوى والصلاة والصيام وطاعة ولي الأمر من أسباب دخول الجنة. الحج، قال صلى الله عليه وسلم العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما، والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما، والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. طلب العلم أيضا من أسباب دخول الجنة. قال صلى الله عليه وسلم من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. سهل الله له به طريقا إلى الجنة. الجهاد أيضا من أسباب دخول الجنة. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة، سورة الصف إلى آخرها الآية. بر الوالدين من أسباب دخول الجنة. قال صلى الله عليه وسلم إلزم رجلها فثم الجنة. إلزم رجلها فثم الجنة، أي هناك الجنة. وقال صلى الله عليه وسلم الوالد أوسط أبواب الجنة. فأنت بر الوالدين من أسباب دخول الجنة يا عبد الله، فلا تفرط في هذه الأعمال الصالحة. حسن الأخلاق من أسباب دخول الجنة. قال صلى الله عليه وسلم إن في الجنة لغرفا يرى ظهورها من بطونها وبطونها من ظهورها. فجثى أعرابي على ركبتيه وقال لمن هي يا رسول الله؟ قال لمن ألان الكلام وأطعم الطعام وصلى بالليل وأدام الصيام وصلى بالليل والناس نيام. لمن ألان الكلام، لين أخلاقه طيبة. لمن ألان الكلام وأدام الصيام وأطعم الطعام وصلى بالليل والناس نيام. فهنيئا يا عباد الله. هذه بعض أعمال وأقوال أسباب دخول الجنة، وهي كثيرة موجودة في كتاب الله وفي سنة رسوله صلى الله عليه وسلم. أسأل الله رب العرش العظيم أن يوفقنا وإياكم لما يحب ويرضاه، وأن يرزقنا الجنة وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى في الجنة وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى في الجنة وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى في الجنة وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل.
اللهم إنا نعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ويبقى الشيخ محمد طارق حفظه الله يترجم هذا المقطع الأخير. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. Kata beliau hafizahullah taala, dan sebab-sebab itu sangat banyak, dan kami akan menutup ya dengan sebab-sebab berikut ini. Di antaranya kata beliau adalah as-siyam. Berpuasa juga merupakan sebab mendekatkan seorang hamba ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Maka di dalam syurga itu ada pintu khusus yang Allah Subhanahu wa taala siapkan untuk orang-orang yang berpuasa, yang disebut dengan pintu Ar-Rayyan. Tidak ada yang masuk ke dalam pintu tersebut kecuali hanyalah orang-orang yang berpuasa. Dan jika mereka telah masuk ke dalamnya, maka pintu tersebut akan ditutup rapat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan di sini masuk di dalamnya puasa wajib dan juga puasa sunnah. Kemudian di antara sebab yang mendekatkan seorang hamba kepada surga Allah Subhanahu wa taala adalah ketika dia punya anak meninggal dan dia mengharapkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Ini berdasarkan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Mali 'abdil mu'min indi jaza idza qabattu safiyahu min ahli dunya thumma ihtasabahu illa al-jannah." Tidak ada balasan bagi hambaku yang beriman di sisiku ketika aku mengambil ya orang yang dia sayangi dalam hidupnya ini, yaitu anak. Kemudian dia mengharapkan pahala, tidak ada balasan untuk hambaku ini kecuali surga Allah Subhanahu wa taala. Kemudian juga disebutkan dalam hadis, "Idza mata waladul abdi qala Allahu li malaikatihi." Jika meninggal anaknya hambaku, jika ada seorang hamba anaknya meninggal, maka Allah Subhanahu wa taala akan berkata kepada malaikat-malaikatnya. Maksudnya kata beliau, malaikat yang mencabut nyawanya itu anak. Allah berkata kepada malaikat tersebut, qabatta walada abdi. Apakah engkau telah mencabut nyawa anak hambaku? Maka malaikat mengatakan, iya ya Allah, aku telah mencabut nyawanya anak hambamu. Maka kemudian Allah berkata kepada malaikat, madza qala abdi? Ketika engkau mencabut nyawanya, apa yang diucapkan oleh hambaku tadi? Apa yang dikatakan oleh orang tuanya ketika kamu cabut nyawanya? Maka malaikat mengatakan, hamidaka wastarja'ah. Dia memuji engkau, dia mengucapkan alhamdulillah, dan dia istirja, dia membaca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maka kemudian Allah Subhanahu wa taala berkata kepada malaikat, ubnu li abdi baitan fil jannah. Kalau begitu, bangunkan untuk hambaku ini istana dalam surga, wasammuhu baital hamdi, dan berikan nama istananya itu Baitul Hamd. Berikan nama istananya itu dengan nama Baitul Hamdi, rumah pujian kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian berikutnya kata beliau, di antara sebab yang mendekatkan seorang hamba ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala adalah salam dan saling mencintai di antara kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la tadkhulul jannah. Kalian tidak akan masuk ke dalam surga hatta tu'minu, sampai kalian beriman. Wala tu'minu, dan kalian tidak dikatakan beriman hatta tahabbu, sampai kalian saling mencintai di antara kalian. Awala adullukum ala syai', maka maukah aku tunjukkan kepada kalian suatu amalan, idza fa'altumuhu, kalau kalian mengerjakan amalan ini, tahabbabtum, kalian akan saling mencintai di antara kalian. Afshus salama bainakum, sebarkan salam di antara kalian. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga bersabda, ya ayyuhan nas, wahai seluruh manusia, ittaqu rabbakum, bertakwalah kalian kepada Rabb kalian. Wasumu syahrakum, berpuasalah kalian pada bulan Ramadan. Wa ati'u
wa ati'u da amrakum, dan taatilah pemimpin dan penguasa-penguasa kalian, tadkhulul jannata rabbakum, maka kalian akan masuk ke dalam syurga Rabb kalian. Kemudian jamaah sekalian, di antara sebab-sebab yang mendekatkan seorang hamba ke dalam syurga yaitu haji. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-umratu ila al-umrah kaffaratul lima bainahunna." Ibadah umrah dengan umrah berikutnya itu akan menggugurkan dosa-dosa. Umrah ini dengan umrah berikutnya itu akan menggugurkan dosa-dosa. Wal hajjul mabrur, dan haji mabrur tidak ada balasan untuknya kecuali surga Allah Subhanahu wa taala. Menuntut ilmu juga, kata beliau, termasuk di antara sebab-sebab didekatkan seorang hamba ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana hadis, man salaka tariqa yaltamisu fihi ilma sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Barang siapa yang menempuh suatu jalan untuk mencari ilmu, maka Allah akan memudahkan untuknya jalan menuju syurga Allah Subhanahu wa taala. Di antara sebab juga, kata beliau, adalah berjihad. Berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adabin alim, dan bacalah ayat ini, kata beliau. Kemudian juga di antara sebab yang akan mendekatkan engkau ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala adalah berbakti kepada kedua orang tua. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ilzam rijlaha fatammal jannah, ilzam rijlaha fatammal jannah, tetaplah di kaki ibumu. Ilzam rijlaha, tetaplah di kaki ibumu, maksudnya berbaktilah kepada ibumu, karena di sana itu surga Allah Subhanahu wa taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, al-walidu awsatu abwabil jannah, orang tua itu adalah pintu surga yang paling tengah. Maka jangan sampai kalian melalaikan amalan ini. Kemudian kata beliau, di antara sebab, dan ini sebab yang terakhir yang beliau sebutkan, di antara sebab-sebab yang mendekatkan seorang hamba ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala adalah husnul akhlak, akhlak yang mulia, akhlak yang indah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, inna fil jannati la ghurafa, sesungguhnya di dalam syurga betul-betul ada sebuah kamar. Kamar ini sangat indah, luarnya terlihat dari dalam dan dalamnya terlihat dari luar. Maka fajasa a'rabi, maka tiba-tiba seorang Arab Badui berlutut. Kemudian dia berkata kepada Nabi, ya Rasulullah, liman, untuk siapa itu kamar yang begitu indah? Maka Nabi mengatakan, liman alanal kalam, bagi siapa saja yang melembutkan ucapannya, bagi siapa saja yang ketika dia berucap dengan ucapan-ucapan yang lembut. Dan inilah akhlak yang mulia, ketika seorang hamba selalu berucap dengan ucapan yang lembut. Wa at'amat ta'am, dan kamar ini juga disiapkan untuk siapa saja yang memberi makan. Wa adamas siyam, kamar ini juga disiapkan untuk orang-orang yang senantiasa berpuasa. Wa shalla bil laili wan nasu niyam, dan kamar ini juga disiapkan untuk orang-orang yang melaksanakan salat malam di saat manusia dalam keadaan tidur. Inilah sebagian sebab-sebab yang bisa didapatkan dalam kitabullah dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kemudian beliau tadi menutup muhadarah beliau dengan doa-doa yang sudah kita dengarkan tadi. Kita berharap semoga Allah Subhanahu wa taala menerima, mengabulkan doa beliau tadi, dan doa beliau itu untuk kita semua juga. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu fikum. Sampai di sini ya. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayat 33 ya. Ya baik Ustaz, mohon bimbingannya. 3 ayat ke Ustaz.
Ya, 3 ayat boleh. 3. Baik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya, syaito. Bismillah. Syaito. Sait. Dan syaito, Tot. jangan masuk hidung ya-nya. Sai. Syai. Saito. Nah. Syaito. Nah, santai gitu, bagus linnya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Nah, bener syainya. Nasnya kok jadi kayak gitu. Santai kayak tadi bunda. Nas. A'udzu billahi minasyaiton. Maaf Ustadz, shen atau shin Ustadz? Shin atau sot? Gimana? Syaito. Shin ya, Iya. shin. Baik Ustadz. So. Baik Ustadz. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Dan gitu bunda. Him. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, Him. Walladzi jaa bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaik. Dijaga Baik harokatnya. Ustaz. Dari wasodako boleh Ustaz? Wasodako. Boleh. Dari mana aja? Wasodako bihi ulaika humul muttaqun. Lahum. Ntar Ustaz, orang tua Mimi lagi nyuruh ambil keset. Baik Ustaz, lanjut. Maaf ya Ustaz ya, sambil jaga orang tua Ustaz. Lahum wasaddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Lahum ma yasha'una 'inda rabbihim. Dzalika jazaa'ul muhsinin. Liyukaffirallahu anhum aswa'alladzi 'amilu. Ladzi. Liyukaffirallahu anhum aswa'alladzi alladzi amilu wa yajziyahum ajrahum bi ahsanil ladzi kanu ya'malun. Alirin. Ya'malun. Jangan di stop baru ma. Jangan di stop suaranya. Ya'malun. Alladzi kanu ya'malun. Tuh nggak di stop kan? Baik Ustaz. Tangain ke mimnya coba. Baik Ustaz. Alladzi kanu ya'malun. Nah gitu. Wadaqallahul azim. 3 ayat Ustaz. Iya. Dah. Baik. Fathahnya dijaga ya bunda, jangan mereng-mereng. Insya Allah. Ustaz, Bibi udah berusaha fathahnya itu ya malun kan, terus kedengarannya gimana? Nah, terus kadang kalau i itu tetap i, bukan e, kayak inda, bukan ainda. Dia berusaha inda rabbihim, tapi kedengarannya kayak e ya Ustadz ya. Bukan ulaikanya tadi itu. Aindanya enggak. Ulaika. Tadi ulaik. Ulaika. Ulaika.
Baik Ustaz, insya Allah Ustaz. Makasih Ustaz, sehat Dilatih selalu. lah. Iya, sama-sama. Insya Allah, insya Allah, insya Allah Ustaz. I, A, I, U, A, I, U, A, Iya. I, U. Sin Baik Ustaz. fathah, sa, lam fathah, la. Gitu. Baik, Nun Ustaz. fathah, na. Jadi enggak itu. Latihan kayak gitu-gitulah. Baik Ustaz, insya Allah. Makasih Ustaz. Lanjut Ustaz. Siapa nih tinggal Bunda Aska ya? Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pada ustad-ustadan semua. Abang. Ustaz Abang. Yes. Mulai ya. Iya. Ya salam. Billahi minasyaitonir rajim. Mantep Ya, saya hati-hati. Weh. Saya luruskan. Astagfirullahaladzim. Mantap. Mana tahu kebacaan jadi rapih kayak itu ya. Ayo pas Ya, malam. insya Allah. Udah berapa minggu ketemu saya bisa kayak gini pas malam apa istiazahnya? Ya, baru kemarin tuh yang A itu. Oh, baru kemarin ya, Masya Allah. Itu kayak gitu. Jadi enggak penting kita memperbaiki kalau nggak bisa ngerangkai. Kacau. Gitu Bunda. Sip. Lanjut Bunda. Lanjut ya. Basmalah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nyalirin lagi. Rahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Haknya alirin, haknya. haknya. Alih. Tak selentik. Bismillahirrahmanirrahim. Alirin lagi. Rahma. Enggak kedengar sampai sini. Rahma. Ma. Panjangin haknya. Oh, haknya dipanjangkan. Kalau nggak ngerti alirin panjangin. Nah. Iya. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Hilang, keputus. Udah ngalir keputus. Rahma itu keputus. Rahma. Jangan sampai hilang Harus suaranya. langsung ya. Iya. Langsung dia. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, iya, tapi belum datar itu haknya suaranya. Enggak apa-apa, yang penting panjangnya udah pas tuh, rokowannya udah pas. Oh, Iya. bunyinya timpang dah, lanjut. Alaihissallah. Ya. Alaihissallahu bikafin Lo ke abdah. atas, jangan ke depan. Lo Ya. hurufnya mau jatuh tuh. Alaihissallahu bikafin abdah. Alaihissallahu bi. Alaihissallahu bikafin abdah. Ulangi. Bikafin abdah. Bikafin abdah. Mantul. Abdah. Fin abdah. Nunnya jangan mantul. Ya. Alaihissallahu. Ya. Bi aja dulu latihan. Lanjut. Ini suara saya dengar nggak Bunda? Cek. Iya. Bikafin aja latihan dulu. Kalau udah nggak mantul dari iya. alay ya. Ya. Bikafin abdah. Abdah dan jangan ke Abdah. ha. Abdah. Nah gitu aja. Ya. Iya. Bikafin abdah. Ke ha aja. Abdah. Oh ya. Ke ha. Bikafin abdah. Enggak apa-apa. Alaihissallah.
Alaisallahu bikafin abdah. Ya, bi-nya jangan medok ya, bi. Bi, bi. Bikafin. Bikafin abdah. Ya, Ya. Lanjut. Diulangi lagi apa? lanjut. Wa yukhawifunaka. Wa yukhawwifunaka billadzina min dunih. Koknya bagus ya. Iya, Afkhim tuh. iya. Alhamdulillah. Betul Wa dah. may Nggak usah pakai lagu-lagu kayak tadi Oh aja. iya. Nah, terus dibilang Wa bagus, terus may- masuk aja lagunya. Ada merasa enjoy. Iya, enjoy dia. Nanti dulu. Iya. Ya Allah. Wa may yudlilillahu fama lahu min had. Masya Allah, bisa kayak gini ngajinya. Lagi ulangi. Ya. Udah kayak kita belum rata. Coba ratain. Yudlilillahu fama lahu. Ulangi kelamaan. Wa may Wa may yudlilillahu fama